Omo khali jaga na? Khali jaga se chwng. O sikango commandant bai saka nwngo soke chini Bikash bai no jaga rok. O bike tai rok gari rok choli na khan se jaga rok. Yang bike ya yang. Ai phaina nangnai ta. Cholo, cholo, border ekটু দেখে আসি। এই nok rok. Jol tol kerokom ai, balon to na? Water supply, current kerokom? কারেন্টটা হচ্ছে ডিস্টার্ব করে। এটা বৃষ্টির সময়, এটা তো কারেন্ট না, একটা ভালো জায়গাতে লাগাই না, ওইটা তো কোন সময় বাচ্চা কাচ্চা এখানে না, ঘর ভাঙিয়া দিছি তো এই ঘরে আসলো। ও, না, তবু Tini Ramchandra Ghat ni constituency ni bisingo khopjak Bogabil village committee ni Pajra Bil kaisa Bangladesh border, ekdom last border para o chwng phaisok paikha. Oro 10 poribar Hindustani poribar tongo. Lama tini 74 bosor sadinota wngmani pore bo o para tabuk it bochakya kho. Lama norok nukha na mangpili o, oro tabuk bo wani borok kosto khailai tongo. Obtwi khaiwi oro o parani bororok yakung aro beserok kwlai oro dukhu manmani bo gothona tongo. Tini omo antarjatik simena o chwng phaina phaikha. O berani phataro kwbangma chini Tripura hani jaga tongo. Obo khali kwlai tongo, ma khaiya. Koyekdin age BSF bai salaikha borokno sujok rinai. O takhukni kwbangma jaga kwlaijak tongo, bo khaimaya. Bo rubber chara rok paimani yagulo bo thwi thangbaikha, bo ma khaiyani bagwi. Chwng BSF bai salaikha, tini o para phaimani bagwi belai khe ang tongthokha. Hwnkhe khai o parani suk dukhoni bepar no tini ang khnakha kothoma. Oro kheto kwbangma tongo, twi kwrwini bagwi borok khaimaya, oro twini bagwi. Ani vice chairman tongo, vice chairman bai ang kaham khe kok salaikha. Ang nainai, omono tamo khalai mano oro twi rokni bagwi. Ang oro irrigation ni bagwi ang datino kok salainai, tamo khe khai mano. Hwnkhe khai jahate khai o border amchaini lukurokni nirapotta tei borokni oro thangwi tongnani jeta nangmani obono khainai. O para o current da phaikha? O pa current phaikha, hai phano watwi nobani jora khe o para o current kwrwi tongya. Hwnkhe mobile network bo aswk aswk oro kom wngo. Hwnkhe omtwi khaino o parani bororok banchilai tonglaijao. Borok bo bui hai, kubuni kamini hai joto sep sap manwi borok bo oro kaham khe tongnani muchungjago. Ang government ni thani koinai, o de border elakani bororok je kosto khai tongmani, mono datino bongni je jwngjalno supungwi rithun, problem no solve khai rithun, mo chwng naio. Tini chwng oro phai sopaikha ani wngkha social worker tei president, chini Olen Debbarma, chini working president, Rupa Kumar Debbarma, ani vice chairman, tei ani oro kwbangma ani o amchaini jara ojamarok, takhuk songrok bai chwng oro tini phai visit khai phaikha. Khe chwng nukha, ang mo oboisoi o kamini kokno tisanai, Bidhan Sabha rogo ang tisanani chaitoknai o kheto twi kwrwi rokni. Hwnkhe kai jekunu jwngjal, jekunu somosya hwnkhe kai ano sahok kha kai ang oro phainai, ang kha khlaio bwskangni salo borok kaham kaino choli mannai.